Хӑюллисем тусене парӑнтараҫҫӗ. Эльбрус илемлӗ те илӗртӳллӗ вырӑнта вырнаҫнӑскер пин-пин ҫулҫӳревҫӗне, пин-пин спортсмена илӗртет. Ӑна парӑнтарас ӗмӗтлисем те чылай. Анчах та 5642 метр ҫӳллӗшӗ хӑпарма кашниех хӑяймасть. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан Михайловсем вара Эльбрус тӑррине ҫемйипех ҫитме пултарнӑ. Хӑйсен паттӑрла ӗҫне вӗсем пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене халалланӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Михайловсен ҫемйи кирек епле ӗҫе те туслӑн пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ. Эльбрус тӑвне парӑнтарас тӗллеве те вӗсем пӗрле палӑртнӑ. Ту тӑррине ҫитме ӳт-пӳ тӗреклӗхӗ ҫеҫ мар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑм та кирлӗ, тет ҫемье пуҫлӑхӗ Марат Сергеевич. Ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма вара ӑна ӗҫӗ те хистет. Марат Михайлов полици полковникӗ, Чӑваш патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Мӑшӑрӗ вара спортпа туслӑ. Максим ывӑлӗ прокуратура ӗҫченӗ. Шӑпах тепӗр ҫул Раҫҫей прокуратура ӗҫченӗсем 300, Чӑваш Ен прокуратуринче вӑй хуракансем 100 ҫулхи ҫавра ҫулӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пулӑма халалланӑ та Максим Михайлов хӑйӗн паттӑрла утӑмне. Ту тӑррине ҫитме вара ҫӑмӑлах пулман, тет вӑл. Поддержка тоже немаловажный фактор, чтобы друг друга не бросали и там уходили как бы в своем темпе. Все друг друга ждали, поддерживали, и это тоже помогло морально, по крайней мере. Экспедици 10 куна яхӑн тӑсӑлнӑ. Ҫил-тӑман, юр капламӗсем те ҫул ҫӳревҫӗсене хӑратман. Палӑртнӑ кунччен вара хатӗрленме те чылай вӑхӑт кирлӗ. Михайловсен ҫемйи экспедицин ытти пайташӗсем пекех ятарлӑ хатӗрленӳ витӗр тухнӑ. Инструкторсем хӑйсене мӗнле тытмаллине, мӗне тимлӗх уйӑрмаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортпа та куллен туслӑ пулмалла, палӑртаҫҫӗ ҫӳллӗ тӑва парӑнтаракансем. Кашни ҫыннӑн кӗлетки ту тӑрринчи сывлӑша тӗрлӗрен йышӑнать. Хӑш чухне сывлӑш пӳлӗнсе ларма та, пуҫ ҫаврӑнма, кӑмӑл пӑтранма пултарать. Апла пулин те ҫирӗп тӗллев, ҫирӗп утӑм тума хистет. Урара 3 килограмм ҫурӑ таякан ятарлӑ пушмак пулсан та. Паттӑр та хӑюллӑ ҫул ҫӳревҫӗсем, хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлакан хастарсем тӑрӑшнипе паянхи кун Эльбрус тӑвӗ тӑрринче йӗркелӗх хуралӗн тытӑмӗнчи тата 10 ҫӗнӗ ялав ялкӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шиверова, Сергей Емельянов.